Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ kä ruac dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ wut mi tekɛ run 34 ca gat nyal mi tekɛ run 20 kä rɔ̱diɛn cɛ jɛ ka̱p piny. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Aŋot kɛn kɔn rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Mi wi̱i̱ subscribe ɛ jɛn bi lɛr tin kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ mɔ bikɛ cua liŋi ɛ gua̱a̱. Banɛ cu rɛy ruacdan ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Ca lat ɣöö ca wut mi tekɛ run 34 mi ci tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱r nyal mi tekɛ run 20. Ca jɛ cɔl kä kɔɔt kiɛ gua̱a̱th luɔ̱ɔ̱kni gua̱a̱thdan la ji̱ dueer la ka luɔ̱k kä thi̱n. Ca lat ɛn wut mi cuali Both Philip Ramadan lat ruac ɛmɛ ɛn ɣöö ca wut mi cuali Malis Ater Acol. Ca jɛ cɛ kä i̱ cɛ nyam tekɛ run 20 ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Ca warɛga cu gɔ̱r ɛ nath tin kɔn tin ca nyaadiɛn ca jɛ la̱t kä mi jiäk mi ce̱tkɛ nɔ. Ci ji̱ luɔ̱k ci kɛn warɛga mi cu thöp kä ba wut ɛmɔ ba jɛ wä kɛp gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Ca kumɛ ca jɛ ja̱k kä ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn kɛ cäŋ kä 10 kä pay 10 ruɔ̱n 2023. Ca wut ɛmɔ ca jɛ gua̱ny ɛn ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ gua̱r nyal ɛ tɔɔt ɛmɔ. Jɛn ɛ wa cɛ gua̱r nyal cɛ jɛ cual dueelɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ cu ka̱p piny kɛ buɔ̱m ca lat inɔnɔ. Ca lat ɣöö ca jɔw nyam tɔɔt ɛmɔ ca jɛ liŋ rɛy duëël wëëyä kiɛ wakä gua̱a̱th ɛn wä wut ɛmɔ wëë kɛ mi kɛpɛ jɛ piny thi̱n kiɛ kɛpɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Wa ɛn gua̱th ɛmɔ cu nɛy ti la ji̱ thieekädiɛn kiɛ tin la ji̱ thieekädɛ. Cukɛ wi̱i̱ cu kɛn liŋ rɛy duëël. Cu kɛn duëël cu kɛn cu lɛp kɛ buɔ̱m. Kä cua wut ɛmɔ cua cu jek tɔ̱ɔ̱cɛ kɛnɛ gua̱r nyal tɔɔt ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca jɛ guany kɛ jɛ. Ɛn gua̱r nyal ɛmɔ tëëkɛ run 20 kä rɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ yiɛn kä ja̱ri thi jiɛɛn ba luk ɛmɔ kulɛ lat ba dueer in kueth kɛ jɛ ba yɛ cu kuethɛ. Mɛn dee kulɛ wä kä luäk kɛn i̱ diaal in kɔn tin ca ruac ɛmɛ ca jɛ liŋ. Nyam mi tɔɔt ɛmɛ tëëkɛ run 20 kä rɔ̱diɛn ca jɛ cual duëël ɛ jɛn wut ɛmɔ. Cu wut ɛmɔ jɛ ɣɔn ɛn ɣöö kɛpɛ jɛ piny ci gua̱r nyal ɛmɔ cɛ wiɛɛ. Ci ji̱ thieekä cikɛ ben ci naw rɛy duëël ca duëël ca jɛ lɛp. Ca nyam ɛn kɛn gar ɛmɔ ca kɛ jek ci nɛy tɔ̱ cikɛ jiɛɛn ci wä kä kumɛ ca wut ɛmɔ ca jɛ bi kɛp. Min dee ni ku lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Yɛn nɛy ti kɔn la mani gan kɛnɛ gua̱ni gan kiɛ dieth gan. Cuarɛ gua̱a̱r ti tuani jakä jäl kam ciëëni. Go̱r jɛn ɣöö bia diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Tha̱a̱ŋ guäthni mi ken ni nyaadu mi ken ni la ruac mi gɔaa mi dee rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ la rikɛ mɛ la tuɔɔk kä jɛ. Kä ɣöö ba jɛ wä ka̱p piny kɛ buɔ̱m kɛ yɔp bɛ wi̱i̱ a duer kä Ramadan kɛ piny kɛ buɔ̱m. Gua̱r nyal cɛ wä rɛy duëël ɛŋu mi wä kɛ jɛ rɛy duëël. Cuarɛ gaat ti tuɛni cuarɛ kɛ jakä jajäl kam ciëëni nɛmɔ ɛ kɛl. Yɛn wuni cuarɛ gua̱r nyiet kɛp piny kɛ buɔ̱m kä cuarɛ kɛ nhök bɛ rɛy dho̱rikun. Kɛ mi ci gua̱r nyal cɛ wä kut wutdä ɛ jɛn wä but bɛ ca̱r kä rɛw. Mi thilɛ mi lät yɛn ni jɛ cɛ dee gua̱a̱ ɣɔɔ dee gua̱r nyal mi tɔt dee rɔ kutdu kiɛ dee nyal dee rɔ kutdu mi thilɛ yɛ ka̱m. Ca lat ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ gua̱a̱r ɛ bɛ kɛ naath la go̱r nɔ bikɛ riɛk bi kɛn ɛ nuŋi. Ɛ cäŋ thilɛ mi cia la̱t dee riɛk bä dee rɛ jɛ lät kä ji̱ ɛ dee ji̱ kɛp bä kɛ buɔ̱m ɛ cäŋ kɛn yɛ la̱t. Ɛ cäŋ ci nyal bä cɛ nhɔk ɣöö dee rɔ kutdi bä. Ɛ cäŋ ci nyam tekɛ run ti tɔt cikɛ nyam tekɛ run 20 wä ŋotdɛ bä mi cɛ wä wiɛ bä ŋotdɛ nɔmɔ bä. Ɛ duer dee ji̱ naŋ rɛy yieenɛ kɛ jɛ mɛn mi ca luk ɛmɔ ca jɛ luk. Go̱o̱rɛ cuɔp luaac mi ro̱ŋ. Riɛk ɛmɔ tuɔɔkɛ rɛy wec kä Nimule kam South Sudan kɛnɛ Uganda. Duŋni ɣöö nɛy tin tuɔɔkɛ riɛk ɛmɔ kɛ South Sudan ni. Kɛnɛ tin kɔn tin wut ɛn da̱a̱n ɛn ci riɛk la̱t ɛ wut South Sudan kä nyam ɛn da̱a̱n ca ka̱p piny bä ɛ nyɛ South Sudan. Duŋni ɣöö tekɛ kä border kiɛ tekɛ kä key kä Nimule. A jɛn da̱a̱n cuɔr la̱a̱t wut mi tekɛ run ti 34 cɛ nyam mi tekɛ run 20 cɛ jɛ ka̱p piny kɛ buɔ̱m. Kä ca jɛ gɔ̱r i̱ ŋuɔ̱t ni South Sudan ɣöö ram mi wä riɛk mɔ wä jɛ la̱th lät ba jɛ yiɛn kiɛ ba jɛ charge. Dɔ̱ŋ dee jiök bi yio̱w ti ŋuan bikɛ ŋun kɛ ɣöö dee ji̱ kulɛ lony. Kɛ ɣöö ɛn charge ɣöö ji̱n ci riɛk mɔ ci bi nyɔk ɛ lätni. Nɛmɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ɛ ci rɔɔdɛ la̱a̱t ŋot ɛ ben ɛmɛ mi ca thuɔ̱k bä. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɛ thuɔ̱k ba nyal naŋ duëël wal ba jɛ thɛm kä ba wut thɛm ba jɛ ŋa̱c mi da̱a̱n ɛ ci rɔɔdɛ la̱a̱t. Kɛn tëë diaal a ka lät kɛ kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni cäŋ ni raan ɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ti te thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ɣöö ka̱m jɔ piny dee duɔ̱ɔ̱p. Cɛ ben ni duëël wutdä nɔmɔ bä ɛ kɛl. Cäŋ ni mɛn ɛ minor kiɛ ram mi tekɛ run 12 dee wut derɛ tekɛ duer pa̱ny kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ force kɛ ɣöö jɛn derɛ ca̱r bä ram mɔ ram mi tɔt. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tiɛɛt ɛ gaat tiɛɛni kɛ ni tin kɔn tin di̱t ni kɛn kä kɛ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱r nyal mi cɛ nhɔk ɛŋu mi jiɛn ɛ jɛ wëë kut ram mi mɔ ci rɔɔdɛ lot kɛ jɛ mɔ. Mi ji̱ ram mi di̱i̱t, go̱o̱rɛ ji̱n bi ruac mɔ bi jɛ kɛp. Mɛn ji̱ ram mi tɔɔt mɔ mi ci liŋ bä bi ruac mɔ bi jɛ kɛp bä kɛ ɣöö cu wä kä ram mi bi wä moc kɛ riɛk kiɛ bɛ ji̱ wä moc kɛ riɛk. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.